Nathum khalattawui vang okathuili lan makaziphaialu akaina shaihaipai kala maripaih paida shimānhaipai kala khalebingna shaokhailaga leethuihaipai kha Nathum khalattawui vang kazingramli lan kaziphailu chili akainala mashaimara maripaihla mapaimara kala khalebingnala shaokhaida maleekhuimara Kaja Nathumwui lan KHALEIPAMLI NATHUMWUI NINGLA LEIRA. Mathew chapter 6 verses 19 to 21. Okathui mirin hili ringkwai lan hi tarkar saya kha mirin wi tarkar kasali lang mai khar da kahawla le kha Bible wi tui aina machuk sak ngaya kaja Mathew kapi kasang thoruk tuiza khnili hitada kapi haidale kaja Nathumwui lan KHALEIPAMLI NATHUMWUI NINGLA LEIRA. Eli aina ben kaho chinauni khani leisaya. Eli wilan kachung kaleya. Atam kachida ana awilan chungsang kwai apong mang pakwida aklatamang ringpa ka khui mirin neina ringa. Ka ana awilan ji shimānhaipai ka kata haurakla da toilak aina awiningli ningachot paninga khui sampanga. Ana awi mirin wi kachihanchi lan mangli ka haimi aka nga sa haida. Ka ben wi vanga awi khalelan jaina ka shwa malela church wi darkar ka sali kala makhleya mi pingli nga jon mi da khami wi ringa pha aina okthuya. Kacha awi kachihanchi lan mangli malay mana ka awi kamataya kachihanchi vareli khalay mi nga sa haida lan wi vang ana ningachot malay mana. Nawi lan kachili kaziphaida ledo. Kazing ongram wivang nawi sampang da khale lan jaina odram ngatsada lela. Maningla nawi okathuili bank account mangli lan chungsang kwai apong mangaina ringda ot sada lela. Atung wi vre wi tui hi thukla kaina machut ka khui aina okathuili la ringphala kaina kharing kala katang makhawai mirin chiwivang ngalan khuisa. Lan chungda khalei jinala katyawa khalei jinala ichichawi khalei jaina kapha ot kasali ki kamashwam rano delivery wi sokami leya na khui khai kala sha khui khai tum psychorally revrawi sokami tashungi rano. Amen.